txog ne, hmoov tod koj nrau tas ib yam twb tso saib. Kuv pom khub xub thawj xwb kuv mus ua ntxa tom kuv hab pom khub tom qab. Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, hnub no peb cab nyuj tuaj ncig ua si tom tiaj na. Tus nej tab tom pom ntawm no yog phooj ywg Ntxoov Vas Lauj nyob rau lub zos Nab Kuav tus, yog tus ze ntawm lub tshav loj no thiab. Tus no yog tus nyuj loj zoo nkauj kub zoo tas zog na. Phab no kuj yog phab nyuj nrab, phab me 70 tawm 80 ntawd na. Tus no yog ib tug kub zoo tas zog na, yog kub zoo kawg nkaus. Yav tas los lawm kuj nrau muaj ib co los thiab kuj nyiam nrau thiab. Tsis tau nrau ntau ntau na tus no, nyuj tseem mos thiab ces kuj tso sib sib xwb thiab. Yog, yus tsis muaj nyuj ces yus haus cawv na ho. Ib chim yus qhau yus tsis laib lub nyuj na yom. Khav tas zog na, tus no yuav muab coj tso nrau nrog phooj ywg Neej Fwm Lauj nyob rau lub zos Nom Xaab tus. Tus liab kub caws, liab rub dab kub caws hnub i cab tuaj ncig tshav ntawm no na. Ob tug no yog ib phab nyuj kub zoo zoo ib yam na, tab sis Neej Fwm tus kuj ti zog tus no. Kub zoo tas zog na tus no na. Phab no phab kub uas yog txawm nrau rau zoo tas zog ntag na. Phab kub cuab xis ntag. Tus no yav tas los lawm kuv kuj tsis tau thaij rau nej saib li na. No yog thawj thawj zaug xwb na. Kuj tus nyob ze rau ntawm lub tshav loj thiab tab sis tus nyuj kuj tsis tshua tso ces tus tswv tsis tshua tso ces peb kuj tsis tshua laib thaij thiab. Khav kawg nkaus li na. Hnub no xav tias tso yuav nrau xwb li na. Tus no kuj yog nyuj yuav los, yuav thaum me lawm na. Yuav ntawm cov kwv tij los tsuas los na tus no na. Yuav rau sab Meej Kham los na. Kuj yog Neej Fwm Lauj thiab Ntxoov Vas Lauj yog ob kwv tij kiag na, ob kwv tij niam txiv ib pab xwb na. Tus niam tus txiv yug ntag na. Hnub no muaj plig me ntsis ces thiaj li cab tuaj tso na, tsis muaj nyuj tso ces xob ob tug nyuj kwv tij rau peb saib ua si na. Khav tas zog li na. Khav tas zog li na. Tus no na yog ib tug nyuj kub zoo tas zog thiab. Phab no yog phab nyuj kub ti na, phab nyuj kub zoo zoo tas zog ntag na. Cov yuav los nrau cov nyuj kub ti no yog tsawg tsawg tus xwb thiab. Hnub no cab tuaj, qhov no Ntxoov Vas tus muab lauj hlua ces cia li khiav lawm xwb. Cia li khiav ces tshem khiav mus tsev li los xyov ib pliag seb ntes puas laib cas na. Nyuj no tseem mos mos xwb, tsis tau nrau ntau na. Kub zoo tiag tiag li na. Tus no ces hais txog qhov kub xwb ces yeej tsis tib li na. Phab nyuj kub ti na tus no na. Ntes tsis laib li, khiav rau pem pem cia seb zoo cas. Yuav cab laib los nrau ntxiv rau peb saib na, ob tug no xav kom nrau rau peb saib seb zoo cas. Xav kom nrau rau peb saib seb zoo cas, cia seb puas ntes laib Ntxoov Vas tus los cas na. Tus no yog ib tug nyuj nyiam nrau na, cab tuaj nrau ntau zaus ntawm lub tshav. Rov qab ntes laib rau puag pem ntawd na. Yog ntes laib los ces tso rau peb saib. Ob tug no xav kom nrau rau peb saib, hnub no tso ob khub nkaus xwb, ib khub nyuj mos twb nrau tas lawm, ces tshuav khub no khub nyuj loj hnub no na. Qab ntes Ntxoov Vas tus los ces seb nrau cas rau peb saib. Khiav zaum no ntshe nws tsis xav nrau heev xwb. Neb twb tso ib zaug pem thiab. Thawj npaj xwb pem. Ob tug no tso thawj npaj xwb na, Ntxoov Vam tus thiab tus no nyuj kwv tij xwb. Nws khiav zaum no ntshe nws tsis nrau, nyuj me siab. Tsis nrau os, twb tsis kam los. Txhob hais kiag. Zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, no peb rov qab tuaj saib cov nyuj loj tuaj ci tshav ua si hauv lub tshav loj no thiab na. Tus nej tab tom pom ntawm no yog phooj ywg Niv Lis, Vam Niv Lis na, nyob rau lub zos Noob Kos, nyob ze hauv lub tshav no ntag. No cab tuaj qhov no ncig tshav ua si ib pliag saib tus muaj tus phim na. Tus phim no yog tso rau peb saib thiab. Tus no ib tug nyuj nrau lawm txawj kub thiab na tus no. Yav tag los lawm nrau muaj raug na tus no. Loj kawg nkaus na. Tus no rog kawg nkaus li thiab. Tau muaj ib as thiv ob thiv tas los no coj tuaj nrau qhov no nrau muaj yeej thiab na. Loj kawg nkaus li na. Nyuj tseem mos mos xwb. Tus no na, tus ntawm no yog phooj ywg Tswj Xyooj nyob rau zos Noob Koos tus, tus no yog tus nyuj cob phaj luaj ntag na. Loj kawg nkaus li thiab. Yuav cas los? Yuav cas los? Tus no yuav thaum tseem yuag los yuav 14 lab na. Twb yuav tau ntev tsawv no thiab tab sis peb kuj tsis tau pom nrau thiab. Tus no ib tug nyuj loj kawg nkaus na, phab nyuj loj tus no, kub los tau zog tas zog na. Kub los tau zog tas zog na. Tas zog na. Peb tsis tau pom nrau thiab na. Tus nyuj yuav los tau tsis ntev thiab, tab sis xav tias nrau los yuav zoo saib thiab. Tus no ib tug nyuj kub tau zog tas zog. Saib rau tus no na, tus no yog phooj ywg Nom Thoj Lauj nyob rau zos Noob Koos, kuj yog ib tug nyuj cob phaj nyob rau hnub no thiab. Kuj tu ze ntawm lub zos, ntawm lub tshav loj ntawm no thiab na. Tus no yuav sab Pab Pub ntawd los na. Tus no yog cov xiab nyuj zaj dawb no na. Peb kuj tsis tau paub tseeb tseeb thiab tab sis tus tswv yuav los tus tswv hais ntawd xwb. Tus no nyob rau nrad yeej nroo nqa na, nroo raug raug lawm. Tab sis yog qhov yuav los ces tus nyuj mob rau tau ib ntus no ces tus nyuj tsis tau laib tso, qhov zoo no xwb. Es tus nyuj zoo nraug tas zog, kub los zoo tas zog thiab tus no na. Tus no yog nyuj txawj kub na. Kub zoo tas zog thiab, kuj yog phab nyuj nrab ntawd thiab. Nto nto los yeej los tau thauj pais thiab cov no. Lub tsov muaj li cas? 1 mev 38 yom. Lub tsov 1 mev 38 na. Phab no nto nto los yeej 1 mev 80 tawm ntawd na. Tes kawg nkaus tsis tau nrau li na tus no na. Ze ib xyoos no na. Khav kawg nkaus li na. Xav tias tso nrau xwb no. Khav tas zog na. Hnub no yog tso nrau nrau ib tug tuaj tom lub zos Paj Khoom tuaj na. Seb puas tuaj li cas na. Peb saib rau tus no na, tus no yog ib tug nyuj kub zoo kawg nkaus thiab. Phab no kuj tsis phab loj loj heev, phab nyuj nrab no na. Tus nyob rau nram zos Noob Koos thiab. Tus no ib tug nyuj zoo nkauj kawg nkaus, mob rau tau ib xyoos no na, ces tsis laib tso rau kuv hle tag no xwb. Tus no nrau los txawj kub thiab na tus no na. Nyuj kub zoo kawg nkaus na, yog phab 1 mev 70 ntawd thaj tsam ntawd na. Neb niag no puas tau tso na? Koj niag ntawm koj na? Koj niag ntawm koj na? Tsis tau tso los? Kub zoo tas zog na. Hnub no tso ntau twg tus? Tau paub, tsis tau muaj tus khub ntau thiab tus no, ib pliag saib puas muaj tus phim cas. Yog tso no kuv mam xa Facebook rau nej saib na.